E, ni bula, ni bula na veiwekani. Ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa oti qo na 2 ena 22 na miniti, e, ena yakavi ni Siga Tabu. Mai Viti. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na vakamuria tiko mai na noqu ivatavata ni veitalanoa ena ulutaga tiko ga ni buiniga se na ulu vakaviti, e. Vakavinavinaka sara vakalevu ira kece na marama kei ira turaga ni Viti era sa vakadonuya tiko mera na gole mai mera na mai veitalanoa, ra mai veiwasei tu ena noqu ivatavata. Sa ka talei dina. Dua na ka na levu ni sema ni veiwekani ena ivatavata qo, lelevu ra sega tu ni ra sota ena dua na gauna balavu, era qai mai sota na ivatavata qo. Sa so na gauna au sa wele tu mada, ra sa ia mada ga na veivakabulataki na veiwekani, e. Bula na levu, bula na lailai, bula tavale. Dua na ka na noqu marautaka ni tu na mona livaliva vaka oqo me semati keda vata na veiwekani. Na vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina, sa lekaleka na vuravura ni sa semati keda na mona livaliva. E, ni bula, ni bula vinaka. Da marautaka sara ni tiko qo vata kei keda na noda marama vulagi. Au kila ni vuqa vei keda e sega ni vulagi beka vei kemuni na marama oqo ena nona veiqaravi tu ena dua na gauna balavu ena tabana ni qito ena noda vanua, matataki Viti tale ga, ena qai vakamacalataki koya tiko o koya nikua, ena itavi levu e qarava tiko ena gauna oqo, na vakadidike, kei na nona vakaitavitaki koya e matataki Viti ena buturara ni qito sa vakamacalataka tiko ya na tabana ni Netball Fiji, e? Ia, me vaka ga na kena ivakarau, ni se bera ga ni tekivuna na noda veitalanoa nikua, eda na rogoca mada e dua na sere me tekivuna na noda veitalanoa, me rawa ni semati ira mai na kena vo era se qai rogoca tiko qo na veisureti me mo ni sema mai, e? Qo ga na sere mai na yanuyanu totoka o Matuku, ena yasana vakaturaga o Lau, na Matuku Dua. Ni sa bula vinaka. Noqu yanuyanu au cibitaka, wili tu ga ena yasayasa Moala, Matuku Dua era dau kaya, ki vei Jiova da vakavinavinaka. Yaroi Makadru vata kei Lomati, e vukai caku au vakabula yani. Kalikarua kei na Tokalau, isa raviravi ko na tawa muilecavi. Soqo nikua e sa namaki, sasaga ni vanua me mai colati, vinaka vakalevu na veiliutaki, Semi Tuivaga ko na tawa muilecavi. Burotukula yanuyanu ni tara, sa rauta mo dou rogo vinaka, kena kawa era biqi veiyasana, tubu tu na lotu mera vua vinaka. Burotukula yanuyanu ni tara, sa rauta mo dou rogo vinaka, kena kawa era biqi veiyasana, tubu tu na lotu mera vua vinaka. Vinaka vakalevu vei kemudou kece, Berea, Tani Osia Savetuivala, Rusi kei Ruci vata kei Leva, kei kemudou dou tawa cavuti rawa. Ini noqu sere meu vakamore, yanuyanu ko Totoya meu sa gole. Ulumakau era mai Voce, noda veiwekani me tinia ga na mate. Ulumakau era mai Voce, noda veiwekani me tinia ga na mate. Ulumakau era mai Voce, noda veiwekani me tinia ga na mate. Nice. Rogorogo totoka dina na sere oya, sere me baleti Matuku, da marautaka ni kauti keda tiko na sere totoka ya kina yanuyanu o Matuku. Noda veiwekani me tinia ga na mate. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai ena vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina, ena kena tomani tiko ga na veitalanoa me baleta na ulu vakaviti se na buiniga. Dua na ka na noqu veitaratara tiko kei na vuqa na veimarama eso ena veiyasai Viti, so tale ga ena veiyasai vuravura, era sa vo tiko mera na vakatarogi ena dua tale na macawa sa vo tiko qo e matada. Me vaka ni vula taucoko qo o Julai, se na vula o Cukicuki, eda veitalanoataka tiko kina na bibi ni ulu ena kena tokari. Ia ena siga vinaka nikua, au marautaka sara ni vakadonuya mai na noqu kerekere o Katarina Togaruru, sema sara tiko o koya mai na yanuyanu o Taveuni. Meda na vakabula sara mada vua. Ni bula vinaka. Sa ni bula vinaka, Doctor T. Ni bula tale tu ga na vakarorogo mai na neirau veitalanoa kei Doctor T ena sigalevu ni Siga Tabu nikua. Isa, vakacava tu mada na draki ena yanuyanu bulabula mai Taveuni? Totoka, totoka sara tu ga qo na draki, Doctor T. Cila vinaka tu na siga. Vica na siga sa oti a tau voli kena uca, vica toka na voleka ni dua na macawa. Ia sa totoka sara mai qo. Na noa nikua sa cila vinaka sara mai na matanisiga. Kei marautaka tiko qo na lewe i Taveuni na totoka ni matanisiga siga nikua. Oh, totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni tiko na kemuni sema vakadra ena yanuyanu totoka o Taveuni. Rawa mada ga ni o vakamacalataki kemuni vei keda na vanua ni cavutu mai kina kei na nomuni koro ni vasu. Vinaka vakalevu, Doctor T. O yau au marama ni Yaroi, Matuku mai Lau. Levu sara na noqu tugani au marama ni Taveuni. Ia, au vola kawa bula i Yaroi, Matuku, Lau. Au vasu ga ina koro o Waitabu, na tikina o Wainikeli, Waitabu, Bouma, mai Bouma, e. Na noqu na e gole mai kea. Ia, o keitou vaveitatini, keitou a susu tu ga ena koro ni lotu i Wairiki, e. Keimami a susu tu ga i Wairiki, keitou susu tale ga mai kina, keitou vuli tale ga mai kina. O neitou tubu turaga mai cakacaka tu ena koro ni lotu, cakacaka vakamatai. O neitou na tu ga i vale. A qai dau cakacaka tu o tamai keitou ena koro ni lotu. E vuqa sara na vale e tu qo i Wairiki e tara o tamai keitou. Vu neitou sa mai tu, keitou susu tu i Wairiki. Keitou lewe walu na veitacini. E rua rau qase vei au, au katolu, qai ratou lewe lima tale na gone. Koya qase duadua, e sa vakacegu na qasenivuli, koya tarava, e muria na yava ni neitou ta, e dau tara vale tale ga. O yau, au cakacaka tu ga na koronivuli, vuli qasenivuli, sorry, na vuli torocake na Fiji National University. Vei yabaki 23 tale ga noqu cakacaka tiko i FNU, au a curu mai ni se qai LTC, au sa mai tiko na FNU. Au cakacaka tiko FNU. Koya taravi au a qasenivuli tale ga, mai vakacegu tale ga. Na yabaki sa oti, kacivi tale ga na bula yabaki sa oti, koya taravi au. O koya kava, e qasenivuli tale ga, qasenivuli tiko mai na koronivuli mai Namara District School. Koya taravi koya e tu ga qo i Taveuni, e tu ga drau business vaveiwatini, e teitei tale tu ga qo i, koya duadua sa qai vakatawa tu mai Taveuni. Dua tale koya karua ni gone, e tiko sara mai Niusiladi, vata kei na matavuvale. Gone duadua vei keitou e qasenivuli tale ga Doctor T, e qasenivuli tiko mai Nausori. E a neitou matavuvale, keitou lewe walu taucoko. E au a vuli ga i Wairiki, me vaka ni keitou susu tu ga i koronilotu. Au vakabauta ni dodonu mo vakavinavinaka tale ga ena lotu Katolika na nodra veimaroroi tu ena koronilotu. Archbishop na gauna ya a soli vei keitou e dua na tiki ni qele me keitou tawana tiko. Me yacova ga ni rau sa vakacegu rau na neitou qase. Keitou sa vuni keitou tiko kina i koronilotu. Au vuli tu ga na Wairiki Primary, oti au dewa ena Wairiki Secondary, au lai tomana noqu vuli i Cawaci, Saint John's College mai Cawaci. Oti mai Cawaci, au sa qai dewa yani Saint Bede's College, meu lai vakacavara kina noqu fomu ono. Oti mai na fomu ono ya, au mani apply Corpus Christi, meu lai vuli qasenivuli. Vakadonui mai kea, meu lai yabaki tolu i Corpus Christi, meu lai vuli qasenivuli. Oti mai Corpus Christi, lesu tale mai Wairiki, au mai qasenivuli tale ena koronivuli ga au a susu mai kina. Mai yabaki lima na noqu qasenivuli tiko i Wairiki. Na oti ya, sa keitou veitaratara tiko kei iratou na neitou so na marama, keitou a national rep vata mai Suva. Keitou a matataki Viti vata, me keitou sa lai formtaka na CBM netball team. Rau na veitacini rau koro. Au sa mani kerekere meu lesi i Suva. Ni oti e lima na yabaki noqu qasenivuli tiko i Taveuni, me keitou lai, me sa lai tauyavu i kea na timi ni CBM. Au lai qasenivuli Saint John Bosco na gauna ya. Na 1995, 95. Au a sa mani cegu mai na qito netball. Sa keirau lai vakamau kina kei na watiqu, my late husband, e. Vakamau sa mani au lai lesi sara i Natabua Primary School. Baleta na gauna ya se cakacaka vaqasenivuli tiko mai kina Lautoka Teachers College noqu lewe ni vale. Au sa mani lako i Natabua Primary School, yabaki rua i kea. Oti ga noqu yabaki rua, au mani dua noqu scholarship, meu lai vuli i University of Canberra. Au lai se cakava kina noqu degree na applied science. Yabaki tolu i Canberra. Io. Na oti ga noqu lesu ga mai Canberra, au sa mai soli tale vei au e dua na, meu mai qasenivuli i Lautoka Teachers College, au mai tomani na watiqu me keirau mai qasenivuli vata i Lautoka Teachers College. Io. Yabaki ga vakalekaleka, Doctor T, na ka baleta na noqu bula, e? Sa totoka dina nomu wasea tiko mai na nomu italanoa. Dodoro ni ka ni lelevu sara vei kemudou vaveitatini dou qasenivuli, e? Au vakasamataka tale na nodrau veiqaravi rau na nomuni qase. Na nona cakacaka tu ga vakamatai, ia na nona cakacaka e sa vakavatukana na veiqaravi levu e rau cakava rau na nomu itubutubu, e? Cava mada na nomu rai lesu ena nodrau veiqaravi rau na qase na nomudou se gone lalai mai Wairiki? Io. Doctor T, keitou ni keitou lewe walu tiko mada ga na veitacini, e? Ia. Baleta ni keitou tiko ena koro ni lotu, e sega ni keitou duadua ga keitou dau tu i vale, o ira tale ga ni keitou mataveitacini era lako mai, mera mai tiko tale ga, mai susu tale ga i vale, e? Qai sotava na dredre, baleta o neitou ta duadua ga e veiqaravi tu, e? Tou sotava na dredre, au dau kaya tiko vei iratou na luve ni taciqu, ratou na luve ni taukaqu, vaqo, kemuni sa mai rawata tu qo ni bula ni kana vavinaka. O keimami qo sotava mai na dredre. Baleta ni o neitou ta duadua e cakacaka, sega ni sau vinaka sara. O koya dau cakacaka tu na hotela, ia dau oti ga mai veivuke tu na koro ni lotu, tara e so na vale koro ni lotu, e. E lavo lailai ga ya keimami dau wasea tu o koya me keimami kana kina, e. O kila na toa qo, keimami dau kana toa ga ke sa nomu siga ni sucu, ke sega na siga ni sucu sara na Christmas, e. Ni caka tu na kana toa, ke sega na veisiga sa rourou, bele, baigani, papukeni, na ka ga era vakabutara mo neitou na, me rawa kina me keimami kana. Ia keimami kana mamau, Io. Io, rau sotava na dredre, rau na sotava na dredre ni bula cake mai, na vuli. Ia e vaka e vakauqeti keimami, kemuni vei au mada, vakauqeti au meu cakacaka vakaukauwa, e. Meu rawa ni rawati au. Dua na ka dau kaya vei keitou neitou ta qo. Kaya vei keitou, raica qo, na vale au sa rawata vei kemudou qo. Au vinakata mo dou cakacaka kece me sivia sara na ka au sa rawata vei kemudou. Me sivia na ka au sa rawata vei kemudou. Na vale qo, kemudou nomudou vale dou rawata, me vinaka cake mai na vale au sa vakarautaka qo vei kemudou, e, dou vatu ya neitou ta, e. O kila dou kaya koya, baleta ni sotava qo koya na dredre, na bula mai Matuku na gauna ya. Kaya koya, keimami i vanua dredre o Lau. Keimami vaqara lako tu mai Viti Levu, me keimami mai vuli, me keimami rawati keimami. Ia qo, sa tou mai tiko i ke, vakaukauwa sara mo dou rawa ni rawata mo dou vuli. Io. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara nomu wasea mai na vosa ya, e veivakauqeti vei keda qai talei tale ga ni o ni sema sara tiko ga mai Taveuni na vanua ga ni a susu mai kina, ka na gauna oqo ni cakava tiko na nomuni vakadidike ena vuku ni nomuni vuli torocake. Ena rua ga na taro na veitaroga, matai na nomuni a gole yani, mo ni gole yani ena tabana ni vakaukauwa yago kei na qito netball. Na cava e vakauqeti kemuni mo ni goleva na gaunisala ya baleta ni keimami kila ni o ni a matataki Viti? Io, i Doctor T, io, dua na ka au dau taleitaka na qito, e? Gauna au se qai tubu cake mai kina au dau taleitaka na qito. Ia, au sega ni lai matataki Taveuni na athletics, au sega soti ni vinaka na cici. Ia au lai matataki, na matataka sara na netball i Suva. Dau lako na netball, dau taleitaka na netball. Baleta ga ni dau vakamuri ira tu na qase. Ira na dau, au dau gauna ni caka kina qito i Taveuni qo, au dau kena ka gone duadua vei ira na timi, era ka lelevu kece. Au dau kena ka lelevu, au kila qai, au qai form 2 beka ga, au sa dau qito tu na weekly competition, e? Dau vakamuri ira tu na qase qo na, koya au taleitaka mai kina qito na gauna ya, Doctor T. Na noqu curuma tale na timi ni Viti, au mai ke ga i Taveuni. Au se tiko, sa qasenivuli tiko i Taveuni. Ia vanua vinaka ni vavarau i Taveuni qo, levu tu na veibaba keimami dau vakaciciva, e. Au na gauna au tekivu tereni kina, au sa tu tereni, ia e dau rua tiko na turaga ra dau vukei au. Dau veiwekani tiko ga. Dau ka rau cakava, dua e cici liu, e dua e cici muri, au mo cici loma. E mo kua ni lutu i muri, mo saga mo sivi tiko i liu, e? Io. Ia, dau, io, ia na ka e vakauqeti au noqu lai qito, e? Tekivu sara ga ni ke au sa qai lai dewa yani Suva, au sa qai dau lai lako na timi ni Viti, au kila. E tauyavutaki ni Taveuni qo na noqu lai qito, e, noqu lai matataka na timi ni Viti. Au sega ni na gauna ni tereni, au sa, I make sure that I'm the best, e? Ni gauna ni cici, e? Io. Au dau kaya tiko vei ira na gone gauna qo, ni o sa lai qito na ka, tovolea, you should try and be the best in your position, e? Io. Koya na vanua au tauyavu mai kina, Doctor T, Taveuni ga qo, just a local girl, io. Ia e vakauqeti au vakalevu noqu mai tiko i ke, noqu sagataka meu yacova tale ga na timi ni Viti. Sa lai yacova sara ya. Totoka, totoka vakaoti. Kila ni levu sara era vakarogo tiko mai qo ena yanuyanu totoka o Taveuni. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu Taveuni na veiqaravi. Au kila ni sa levu sara, sara mai Cavuisausau ena buturara ni qito, e. Era gole tiko ga mai Taveuni, me vaka na ka ni wasea tiko mai, e lako mai vei au na ivosavosa vakaperitania. It's those humble beginnings, e. You know, you don't have to have the best of gyms and the best equipment. Na ka bibi ga na yalo kei na veitokoni mo yacova na ka o gadreva mo yacova. Se vakacava? Dina sara ga qori, Doctor T, na veitokoni ka bibi, e? E mada na gauna au se qito kina ya, e sara ga o ratou noqu vuvale taucoko, ratou dau tokoni au, e? E sara ga noqu ta. Ni au tau mau cici gaunisala levu, noqu ta na draiva tiko na nona van, me cici tiko i liu o yau, o koya e muri tiko yani, e? Na gauna ya au se dau goal shoot kina, goal attack. Ka e caka na noqu goal post, mo rawa ni o, mo practice tiko noqu shooting, e? 100 goals a day, me vaka tiko ya, e? Ka bibi kina veitokoni, e? Ni vinaka tiko na veitokoni mai vale, ena lai toso vinaka tale ga e dua na buturara ni qito. Sega ni qito ga, na vuli tale ga, e? Na ka bibi tiko na veitokoni mai vale. Ni sa vinaka na veitokoni, lai toso vinaka sara na qito se na vuli, e? Sa dina sara, e? Qai vuqa na vei keda sa da qai lai raica ni sa lai darami na sigileti ni Viti vei ira mada na qito rakavi, vei kemudou na gone yalewa, e, na kena daramaki na uniform ni Viti. O keimami na sarasara tiko yani, keimami qai lai sarava ga na nomuni sa lai duri tu mo ni vakarau qito. Keimami sega ni raica na cici na mataka lailai, na cici na bogi, kei o nomu ta ni draiva tiko nona lori me raici kemuni mo ni cici. Qori. Ia, Doctor T. Ia, na veika keimami sotava, e? Da qai lai cavusausau tiko na timi ni Viti. Na ka dredre da sotava tiko yani ke veivale, na tereni, me da tovolea me da balance, e, academic performance, e, vata kei na qito, e, me balance tiko, me kua ni vabi na qito, e. Io, ia, da sotava na dredre, da na qai rawata na qaqa kevaka da vakarautaki keda ni vavinaka. Dina, dina taucoko. Au vakavinavinaka tale ga na vei iratou mada ga na cauravou ni Viti, ko ratou qito tiko na timi ni Viti. E lelevu sara toka ratou cauravou ni Taveuni, e sa totoka sara ga ni da raica na veisusu, na veiqaravi kei na veitokoni mai Taveuni. Vakavinavinakataki tiko yani na veiqaravi kei na veitokoni cecekia. Ia na gauna oqo ni cakava tiko na nomuni vakadidike, e rawa beka ga ni o ni wasea vakalekaleka se na cava beka na vuna o ni sema tiko kina mai Taveuni ena yakavi vinaka edai. Vinaka Doctor T, io. Au tiko qo me caka noqu field work. Tiko qo ena Taveuni. Mai caka vakadidike, sokumuni tukutuku tu i Boma, au tiko qo i Boma. Baleta na noqu koro ni vasu, e. Au veisotavi ira na koro ni vasu. Au lai sokumuna mai so na itukutuku baleti keda na iTaukei, e. Na noqu field na qito, e. So, na physical education, sports and health. Ia na noqu tabana ena Fiji National University, veitauri tiko kina. Veitauri sports science, e. Sa qai au lako tiko mai qo meu mai raica na nodra rai na noda keda na iTaukei, e. Specifically looking at beauty, fitness and health, e. E tolu na ka, e, just looking at the indigenous notion of beauty, fitness and health, e. Baleta keda duidui na nodra definition of beauty, fitness and health, e, na kai valagi, e. So, au i ke meu lako sara mai, meu mai taroga vei ira na iTaukei ke se cava sara mada na nodra vakavakadewa ni na rairai vinaka. Se na buli cake vinaka ni yago, se na bulabula ni yago, e. So that's my focus at this point. Na noqu area of research, meu mai raica sara ga o ira na noda. How do they define beauty? Se na fitness, se na health. E duidui kece tiko na nodra, the Western concept, vata na indigenous concept of those three terms, e? Koya meu lako tu mai kina qo, vakadidike tiko, vakatarogi ira tiko na lewe ni vanua se cava era nanuma. Totoka sara na veitalanoa, totoka tale ga na veika au sokumuna rawa mai ena noqu tiko qo i Taveuni, Doctor T. Sa totoka, totoka vakaoti. Keimami vakanuinui vinaka tiko yani ni na katoa na vo ni veisiga sa tiko qo e matamuni, ni se bera ni mai cava na nomuni vakadidike. Keimami kila ni na veivakadidike kei na vakasokumuni tukutuku makawa vaka oqo ena yaga raraba, e? Ena yaga vei keimami kece na lewe i Viti, ena vuku ni veika o ni na laki vakadikeva mai. Ia na nomuni vakatataro tiko vei ira na wekada mai Taveuni, au kila ni ulutaga tiko ni daru veitalanoa nikua na ulu vakaviti, se buini ga. E vakacava, e bau gole cake beka mai na dua na nomuni veitalanoa, na bibi ni noda raica na keda rairai na marama ni Viti se turaga ni Viti me baleta na ulu? E, vinaka Doctor T, io. E dua na ka era kauta cake tiko mai o ira na lewe ni vanua, se o ira na vakatarogi ira tiko ya na bibi ni buini ga. Kaya tiko mai ni keda na marama ni Viti, ni me ke dua e vakatokai ni marama totoka, e dodonu me marama vabuini ga, e, me koti vabuini ga, e, na rairai totoka ni dua na marama ni Viti, e tiko na buini ga. Kila o ira na qase e liu, o ira dau Tou talanoataka tiko, ra qase liu dau, era dau vakabuini ga. Tou kaya tiko ga ni dau vawasea tiko mai dei, na buini ga e ka bibi na, e vakaraitaka na vakaraitaki keda na iTaukei, e? Na buini ga. I liu era na turaga era vakabuini ga tale ga. Marama tale ga buini ga. Ia na ka qai, e vaka me findings, e? Vei ira, especially women. Era kaya tiko mai ira na lewe ni vanua ni ka bibi vei dua na marama me vakabuini ga. Me koti vakabuini ga, ya sa qai tukuni yani marama totoka. E dua vei ira na, one of the factors of beauty vei ira na indigenous person, e? Na buini ga. Au mada niu sa lako tiko sa qai vaqo, okay. Au lako vata sara tiko ga kei na ulutaga ka tiko mai o Doctor T. Na bibi ni buini ga, e? Baleta ni vakaraitaki keda. Keda na iTaukei eda dau vakabuini ga ga. Dau levu na kena iwalewale. Kena iwalewale era dau cakava tu na qase i liu. Gauna qo sa duatani, keda vakayagataka tu na gauna qo, keda na marama. Me vakararavinakataka na uluda, o ira na qase i liu, e duatani na ka ra vakayagataka. Era talanoataka tiko mai o ira na mai Boma na ka era dau vakayagataka i liu, vakabulabulataka na drau ni ulu, kei na ka vaya, io. Interesting findings, Doctor T. Sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai so na veitalanoa eso, kila ni vuqa tale ga era vakarogo tiko mai nikua, era na wasea tale tiko ga mai na nodra rai ena vuku ni kena vakamacalataki tiko na cava mada e umana tiko, na taucoko ni rairai ni dua na tamata, tabu saka yani. Ia vakacava vei kemuni Katarina, ni keimami saravi kemuni tiko yani tale ga qo ena nomuni a qito tiko ena buturara ni netball ena gauna ya, ni a ulu tale tu ga vakaviti. Na gauna cava beka o ni nanuma ni o rai lesu, o ni sa tekivu vakabuini ga kina? O, Doctor T, au kila, au se vuli tu ga, au sa bera vakadua ni veisautaka na ikotikoti ni uluqu, e. Au kila ga se primary koti leleka sara, plus gauna ya se Spanish cut, se cava na mataqali kotikoti na gauna ya, e, ni tabu na meda ulu levu. Ia ni gauna qai lako mai kina na secondary, au sa tekivu buini ga. Sa buini ga tu mai ya me yacova sara mai na gauna qo, Doctor T. Au sa bera vakadua ni veisautaka na ikotikoti ni uluqu me ulu buki. Isa, o cei beka a vakauqeti kemuni? Na gauna tale ga ya, Doctor T, au kila, o ira kece na marama. Keu vakasamataka donu, era na marama na gauna era buini ga tu ga. Era dau buini ga. Koti valeleka, rairai vinaka, tavi vinaka tu nodra buini ga, e. Koya, vaka e vakavuna beka na noqu dara meu vakabuini ga tu ga mai, e. Au sega vakadua e dua na gauna meu vakasamataka mai me bau bale na uluqu, me bale na uluqu. Mai na gauna ya me yacova mai qo, vei au mada e bibi ga meu dara, meu buini ga tiko ga, e. Buini ga. Io, dua na ka au via talanoataka na qo ni gauna se qai tubu cake mai kina noqu na. Dau dua tiko na marama, e marama ni Somosomo. Koya na marama qo dau kaya koya dau totoka na nona buini ga. E dua tu ga na size ni drau ni uluna, qai dau kaya koya. O koya ni veimataka lailai kece ni yadra, ni veisiga kece me koti, me, sorry, me seru na uluna e dau koti. O koya e dau kotiva tu ga na uluna veimataka lailai, ni seru ga vaqo, me vakotikoti ga na uluna. Oya vuna na dua tu ga na size ni uluna, sega vaqo ni da raica me dui tubutubu na drau ni uluna. Koya na marama qo, marama totoka tale ga. Sa. Io, koya beka, Doctor T, vakavuna tale ga na vakauqeti au tale ga meu buini ga tu ga me yacova mai na gauna qo, e. E vinaka tale ga baleta ni na gauna keitou dau lai qito kina, e nona identity na marama ni iTaukei, e. Ni da lako tu vaqo i valagi se cava, ia, na ka da kilai kina na marama iTaukei, e. Au kila ni gauna keitou se lai qito kina, lelevu sara vei keitou na marama lewe ni timi keitou vakabuini ga. Sa totoka dina, e? Dua mada ga ya, se bera mada ga ni dou lai tokara na uniform ni qito, sa rarai tu mada ga mai na sarasara, sa rarai tu mai na ulumudou, se vakacava? Qori. Da kilai kina, au ga da lako i valagi tale ga. Da raica ga ni vaqo e dua na marama buini ga mai, o, marama ni Viti beka qo. E, sa da vakabula ga, e, sa vakabula lesu mai o marama ni Viti. Baleta gona na buini ga, e? Sa dina taucoko, ka dina. Na neirau a veitalanoa kei marama qasenivuli vakacegu Bulou Salote, na walowalo, ena siga, vica ga na siga sa oti qo, qai rua na ka e wasea mai o koya, e tukuna o koya, e dua na ka bibi ena loma ni vale, e rua na ka, matai, na kena rogoci tiko na vosa qo na buiniga, me da rogoca ni se da gone yalewa lalai, kei na kena ikarua na noda raica. Kila, na ka qo e ka sasara tiko ga vei au na macawa kece qo, qo sa rogoca tale qo vei kemuni, nomuni tukuna mai ni o ni rogoca tiko vei na marama tinamuni, ka o ni sarava tale ga na nomuni tiko voli mai Taveuni vei ira kece na marama, o ni raica tu na gauna kece o ni tubu cake mai kina, e? Io, e dina Doctor T, baleta na marama na gauna era buiniga, era buiniga kece, au kila o ira ga na bulubale, o ira ga na gone ni loma, kei ira na vasu, e? O ira ga era ulubale. Keimami taucoko, keimami buiniga taucoko. Sa kila, sa dina. Toso beka ga na gauna sa qai sola i bale na uludra, ia na gauna keimami tubu mai kina, gone vuli taucoko, keimami daya, sa keimami buiniga kece ga. Sa dina sara, e. Dua na marama vatarogi au tiko mai na noa, baleta niu a vatarogi Marica Watkins, gone yalewa ni Vagadaci. Tiko voli qori Somosomo, e, na turaga tamana, turaga talatala, e Somosomo. Qai vakamacalataka tiko o Marica ni o koya a ulubalavu tu, ni gone yalewa ni loma, e. E a ulubalavu tu, ia qo sa buiniga. Sa qai tarogi au mai na marama qo mai Brisbane, e rawa vakacava me ulubalavu tu qai mai ulu vakaviti. Au sa qai sauma ga vua, au tukuna na rua ga na ka na yaco. O koya e veikoti, kei na ivukivuki ni koya e kotiva na uluna, e? Au sa qai oti ga qo mo na qai kerei Marica me na vakauta mada mai na kena itaba ni ulubalavu tu kei na nona buiniga, e? Na kena rairai vinaka na nona buiniga. Qai tukuna o koya, o Doctor T, qai fomu vitu au qai vakabuiniga. Dua na ka na kena tarai koya na marama qo, na marama qo e radini talatala tiko mai Brisbane. Na nona, e tarai koya vakalevu na digidigi ni gone yalewa qo ni ulubalavu tu, qai kotiva na uluna me sa buiniga. Io. E dua na ka bibi tale ga, Doctor T, na o ira dau veikoti, e? Dina. Dau veikoti. Au mada, au sega ni solia vakaveitalia na drau ni uluqu. E tiko ga na dau veikoti au rawa ni lako kina me lai, e levu na marama era dau veikoti buiniga. E, au sa dua ga na marama e kotiva rawa na drau ni uluqu, sa dau lako tiko ga vua. E dau dredre toka meu vaqara tale e dua me mai kotiva na uluqu. Sa dina sara, e, baleta ni duidui na, ra dau kaya na kena vosa vakaperitania, different styles, e, different ways, e, different methods ni, e ulu, ra ulu buiniga tiko ga, e so ga na ikotikoti ena ganita beka na matada, se vakacava? Dina, dina, Doctor T. Sa duidui tiko na koti tale, ni da koti tale ga, e vakatau tiko na features ni matada. Dina. Me veiraurau, e? O ira na dau veikoti me raica tiko, e? Ni duidui na matada, e duidui tale ga na buiniga e ganita na matada. Io. Dina sara ga, isa, au na vakavinavinaka kece vei ira na dau veikoti era vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua. Dua na gone yalewa ni Kadavu, Katarina, na Siga Tabu sa oti, tukuna o koya, e dau vodo sara mai na van mai Suva me mai koti Lautoka qai lesu tale. Ia. Baleta sa kila tiko o koya na liga i koya e dau veikoti tiko vua mai Lautoka, e sa ganita vinaka sara ga na uluna. Ke vakarogo tiko mai qo o MJ Mulase, sa bau rairai vinaka dina na uludra na marama era kotiva tiko na cauravou ni Yasawa qo. Vakavinavinaka sara vakalevu vei koya na maqosa ni ligana. Ya tale ga dua na ivakaraitaki, se vakacava Katarina, e, ni vodo sara mai Suva ki Lautoka. E, vaka sara tiko ga qori Doctor T, baleta ni sa kila tiko o koya ni mata ena kotiva na uluna, o koya na turaga beka ya, o koya na dau veikoti ya. Ia, sa da na lako sara ga, au vaka tale tiko ga ya, Doctor T. Au na vaqarai koya na marama ya, vanua ga e lako kina, au na tovolea meu lako kina meu lai koti. Sa dina sara, e? Vinaka, vinaka vakalevu, da marautaka ni da qai mai buiniga tiko, da na sega ni guilecavi ira tiko na liga maqosa ni veikoti, e? Da so na gauna sa ra dau 5 na kaloko se 6 se ra veikoti ga, e? Na nodra vosota tu me da rairai vinaka o keda na gole yani. Dina sara. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ia vakacava vei kemudou na veitacini ni kemudou lai vica toka na yalewa i vale? O Na e dau vakabibitaka vei kemudou na luvena yalewa mo dou vakabuiniga? E sega, Doctor T. O koya e sega ni dau vakabibitaka na buiniga, e? Ia, o keitou ni sa tubu cake tu ga mai, da raica tu ga na buiniga, e. So I suppose it's a model, e. Baleta ni o keda na iTaukei, o keda da vuli mai na, me da raica the observation, e. Right. Vaka vei au, o keitou, we learn through observation. Baleta ni sa ra buiniga ga mo ira na marama, mo ira tinada, o ira na tu wavokiti keimami. Na gauna ya, sa keimami buiniga tale ga, e. So we learn through observation, io. Sa totoka vakaoti. Bau dua na gauna e bau a yaco beka mai vei kemuni dua na veisau mo cakava kina e dua na ka e ulumu, baleta ni so na gauna da dau kila tu, e, that, you know, fashion goes in cycles, era dau kaya eso, e, na fashion beka ni ulu se fashion ni sulu. So na gauna lako mada mai dua na veisau, so ra veisau mada. E bau so na veika vaya dau yaco vei kemuni? Io, io, Doctor T, dau, e sega vakadua ni yaco mai vei au na vakasama mo veisautaka na drau ni uluqu, e, na kena ikotikoti, e. Ia, dau levu na marama era dau kaya, vaka veisautaka na drau ni uluqu, me koti vaqo, se koti vaqo. Au dau kaya ga vaqo, sega, na kotikoti vaqo, era sega ni veiganiti kei na, sega ni ganiti au, e. E ganiti au ga na buiniga. Io. Sa totoka vakaoti. Veivakauqeti dina. Lelevu ra vakabula tiko mai qo, era taleitaka vakalevu na nodaru veitalanoa. Ni bula, ni bula vinaka Suzy Vulasi Sioweli, dou bula vinaka, Lario Kaikaba, dua na ka na tokona tiko mai na turaga qo Lario, na nodaru veitalanoa. So tale ga qo ra sema tiko qo mai Amerika, Joey Hudson, vinaka vakalevu na sema mai kei na nodaru itokani, marama ni Rotuma, Makereta Mua. E vakarogo tale tiko ga mai qo. Bula ma. Noa ia e mauri, Makereta. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Me vaka ni nomuni tukuna mai ya, e, ni o ni dau gole i valagi ena vuku ni nomu gole vakavuli, gole i Canberra, vaka tale ga kina nomu a matataki Viti, e, ena qito. Ena gauna tale ga qo, dua na ka na levu ni marama iTaukei era veitaratara tiko mai qo, era tiko i valagi, era ulu vakaviti tale ga. Rawa ni dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na marama era tiko mai valagi ena talei ni nodra daramaka tiko na ulu vakaviti. Vinaka, Doctor T, io, vakavinavinaka vei ira na marama era tu mai valagi, e. Ni ra maroroya tiko na keda irairai na marama iTaukei, e. Baleta ni levu na gauna era sa lako ga i kea, dua era sa lako. E dredre me ra raica e dua e rawa ni kila na veikoti, e, sa oti ga sa ra lai balavu ga na uludra, e, sa ra lai ulubale. Au vakavinavinaka vei ira na marama era tu mai valagi. Dua na ka na au dau taleitaka niu lako yani vaqo i valagi, era tokara tiko ga na nodra buiniga, e, o ira na noda marama. E dua na marama e tiko qo i Taveuni, Doctor T, e tale ga sa lai vakayabaki. Vakayabaki mai Merika, oti na rau veikune ga i ke, rau veikauti Merika. Me yaco mai qo, e daramaka tu ga o koya na buiniga qo. Rau sa retire mai na watina, rau sa tiko qo i Taveuni. E sega ni yali vakadua vua na buiniga, se daramaka tiko ga qo. E levu era dau qoroya koya, e, ni se vabuiniga tu ga na gauna qo, sa lai tu i Merika, e vakawati kai valagi, e se tokara tiko ga na buiniga, e. Koya gona au vakavinavinaka vei ira na marama era tu qo mai valagi, vaka kina era qo i Viti, nodra maroroi tiko na keda, na noda itovo, e? Noda itovo na iTaukei. E ka bibi tiko ya meda maroroya na noda itovo, vaka kina na noda ivakarau na iTaukei, e? E dua na ivakarau ya, se dua itovo ya, meda kautiva tiko na uluda. Me ivakaraitaki, e, vei keda beka na iTaukei ya na trademark, e? Na trademark vei keda na marama, na buiniga, e? Veivanua kece ga da lako ena veiyasai vuravura, ni o daramaka tiko na buiniga, o vakaraitaka sara tiko ga ni o marama iTaukei, e? Koya na vakavinavinaka vei ira tu mai valagi. Au kila ni dre so na gauna vei dredre toka, baleta ni valagi e dredre meda vaqara e dua e rawa ni kila na veikoti, me kotiva na buiniga. Ia au vakavinavinaka vei ira ya ni rawa ni ra maroroya tiko na trademark ya. Dina era sa lai tu i valagi, era tomana tiko ga na nodra buiniga. Vei ira ga na noda i Viti, ira na noda tabagone, kevaka e rawa ni ra lesu tale me ra koti vabuiniga. Qo e dua na ka au raica mai na noqu vakadidike tiko i Taveuni. Ni ra kaya kece tiko ga mai o ira na noda iTaukei na vanua mada na veikorokoro au sa curuma ya. Na ka bibi, me dua na marama me buiniga, e? Ni totoka na marama, ka vei ira. Ke dua na marama e tukuni vaqo ni marama rairai vinaka, ia me tokara tiko na bui ni ga. E a sa qai marama dina ni Viti, e? Sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara nomuni wasea mai ya, e? Na nodaru marama o Marica Watkins, na gone lewe ni Vagadaci mai Ovalau. Cavuta tiko o koya na yaca i Lenora Qereqeretabua. Vei ira na vakarorogo tiko mai qo, vei ira tale ga na sa vakatarogi ira oti, e dua ga na yaca era cavuta tiko mai, na yaca i Lenora, e. Au qai vakasamataka, isa, na marama wekaqu qo, e se ulu vaviti tu ga vakataki kemuni ga. Mai na noa keimami se raici kemuni mai, me yacova mai qo, e dua tu ga na tata ni ulu. Sa totoka dina ni ra tu so na ivakaraitaki vinaka vaqo, se vakacava, Katarina? Io, dina sara ga, Doctor T, o, mataka vakavinavinaka tale ga vei Honorable Qereqeretabua, e? Na nona maroroya tiko na bui ni ga. Baleta ni marama rogo levu, e? Tamata kece e kilai koya, e raici koya na television. Ia, e sega ni yali vua na bui ni ga, e? E so na, like, we have role models in life, e? Vakavinavinaka vua ni kila ni bui ni ga tiko, me ra rai, me ra na tabu ga, me ra kila. Qo na marama ni Viti. This is how a Fijian woman looks like, e? Nona maroroya tiko na bui ni ga. Io. Sa dina sara. Sa vakaciriloloma dina e dua na kena itaba. Qai biuta tiko ga mai na macawa sa oti na nona vosa tiko o koya mai na United Nations, mai New York. Rairai vinaka na kena itaba. Ni vosa tu mai na matana levu me ra sarava tu vuravura. Qai taceba vinaka tu na nona bui ni ga na marama qo. Totoka dina, e vakaciriloloma tale ga ni da raica yani. Io. Dina sara ga, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Dua tale ga na marama, marama ni Kadavu, marama ni Ono. Sega, marama ni Naioti, vosoti au, marama ni Nakasaleka. Io, e tiko qo mai Niusiladi, o Kasanita Qalulu, o Kasaya Qalulu, ke o vakarorogo tiko mai Kasaya, na marama qo, marama ni, sega, marama ni Ono, vasu i vei ratou o Steven Ratuva, mai Naioti. E dau veikoti tiko na marama qo. Au kila ni vuqa vei kemuni na sema tiko mai, e tiko mai Manurewa o koya, vei kemuni na kilai Niusiladi vinaka, e. Tiko mai Manurewa na nona vale. Ia ni keimami dau kele yani, keimami kurabui, e so vei ira na marama ra cabe mai, ra cabe sara tiko mai Hamilton, ra draiva cake mai. E so ra draiva tale tiko mai na Vualiku kei Okaladi, me keimami lai koti kece vua. Da vakavinavinaka tale ga vei ira na vakarorogo tiko mai, ke vakarorogo tiko mai o Kasaya Qalulu, vinaka vakalevu taciqu na dau yalodina ena nomudou kotivi keimami, keimami sa tayabe tu yani gaunisala. Ni sa keimami koti oti, dua na ka neimami marau, e? Ni sa mai koti vinaka tu yani na ulu i keimami, sa keimami rairai bulabula tale ga. Dina sara ga, e dina sara ga qori, Doctor T, e, na ka bibi, ka vinaka meda kilai ira na dauveikoti, e, era tu na veiyasai vuravura mada, Amerika, Niusiladi, Australia, e, na vanua da rawa ni koti kina na bui ni ga, e. I Viti lelevu tiko, e. O ira mai valagi, so na gauna, e so sa lai bale wale na uludra, baleta ni sa sega ni rawa ni dua e kotiva rawa na uludra, e. Io. Dina sara ga, ka dina taucoko. Au vakasamataka tale ga, Katarina, na marama ni tukuna, e, marama ni Somosomo, e dau dua tu ga na ibulibuli ni uluna. Au vakananuma lesu tale na marama tinaqu. Na ka tale ga ya dau tukuna o koya vei au, Lewa, ena yaco na gauna ena sega tale ni dua na kotiva na ulumu. Na gone au se gone yalewa tu mada ga kina, au sega ni kila niu na gole mai valagi. Sa qai dau dua na ka dau tukuna o koya vei au, mo vulica, mo kotiva vakataki iko na ulumu. Na gauna oqo sa qai tekivu meu cakava tale, mai Hawaii qo, e sega sara ga ni dua e kila na kotiva na uluqu. Na ka ga au sa qai cakava, au sa qai kotivi au ga i liu, au sa qai kerei iratou na rua na luvequ se neitou tama qai kotiva i muri. Na ka sara ga sa au cakava tu me rawa ni matau tu kina na rairai ni uluqu. Totoka nomuni bui ni ga, Doctor T, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. E so na gauna sa dau katakata neitou tani, keitou dau gole tauni na lai volivoli. Sa dau vakavuna wale ga na bera, ni ra sa vakabula mai na tamata. Koya vakabula mai ke, koya vakabula mai ke, au sa qai dau vakayaloyalo i sana qo, yaloyalo i sana qo. Ni ra sa tukuna mai, isa, au a lako i Viti na yabaki ka, au a vakamomo i Viti, au a, sa ra tekivu talanoataka mai na nodra isema i Viti, au sa qai dau vakavinavinaka kina ni tiko na uluda meda matataki Viti tiko kina. Qori. Ni sara ga, Doctor T. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, noqu marama. Au gusu keimami tiko na vakarorogo tiko yani qo. Era sema tiko mai qo voleka ni 90 vakacaca na mona livaliva era vakarorogo tiko mai, so tale era na qai vakarorogo ni oti ni daru veitalanoa qo. Tiko tale e dua tale na ka au ni vinakata mo ni wasea ena vuku ga ni veivakayaloqaqataki vei ira na marama ni Viti kei ira tale ga na gone yalewa. Vinaka. Vinaka vakalevu, Doctor T. Au vakavinavinaka tale vei kemuni, Doctor T, na nomuni veisureti me mai tiko tale ga na nomuni vatavata qo. Me veitalanoataka na veika baleta na bui ni ga, e. Me vaka au vakaraitaka oti ni e lako vata sara tiko ga kei na noqu vakadidike, na veika au sotava, veika au mai rogoca vei ira na, o ira na itaukei i Korovou, I mean, i Boma. Na veika baleta na bui ni ga, ni vakaraitaki tiko mai kina na ka bibi ni noda daramaka tiko na bui ni ga o keda na marama iTaukei. Au vakavinavinaka ni soli na gauna mai tiko na siga nikua. Dua ga na ka meda nanuma tiko, na ka bibi meda maroroya tiko na noda itovo, e? Noda itovo na iTaukei, na noda ivakarau, da kilai tautani kina na turaga, marama iTaukei. Na ka bibi meda maroroya tiko. Dua na ka au lako wavoki tiko qo, au qai lai raica ni levu na ka e vutuniyau tu na noda vanua qo o Viti, e? Na vanua mada i Boma, na vanua vakadidike tiko kina. Levu na ka era tu vei ira na iTaukei, na ka era kila tu. Ia, au kaya tiko vei ira, dodonu mera veiwaseitaka, mera wasea na veika era kila tu, me rawa ni tomani tiko na veika eda vakamareqeta na iTaukei. Baleta kevaka e sega, na yali ga ni na veika eda kila tu, da vakamareqeta na iTaukei, ni ra leqa ga ni o ira na qai sa yali tale ga na veika eso eda kilai kina iTaukei. Koya gona au vakavinavinaka ni mai soli dua na gauna meda veivakadreti baleta na bui ni ga, e, baleta qo e dua na ka era vakaraitaka tiko mai i Boma, na bibi ni bui ni ga vei dua na marama iTaukei. Kaya o ira, kevaka e sega ni bui ni ga marama iTaukei, sega ni taucoko e dua na marama. Dodonu me bui ni ga tiko na marama ya, me qai vakatokai ni marama iTaukei dina. Ia na ka era kaya tiko mai, ka kaya tiko ni ia vaka na trademark, e vaka vakaperitania na trademark, na noda trademark na iTaukei, e. Ia, koya ga na vakadreti keda ga na marama, turaga iTaukei, na vakarorogo tiko na siga nikua, na bibi meda vakamareqeta tiko na noda itovo kei na noda ivakarau iTaukei, e. E bibi sara na noqu vakadidike tiko qo, raica ni levu na ka eda vutuniyau tu kina. E dodonu meda vakadewataka tiko na veika kece ya vei ira na gone. Vakadewataki sobu. Mera kila tale ga na gone na bibi ni veika eda vakamareqeta tu na iTaukei. Koya beka ga ya, Doctor. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni veiwasei, lelevu sara era vakarorogo tiko mai qo, era tokona sara ga vakaidina na veika o ni wasea tiko, e. Ena bogi oti na neirau veitalanoa kei na nodatou goneyalewa ni Nabukaluka, tikina o Waimarama mai Naitasiri, e dua na goneyalewa e tiko sara qo mai Igiladi. Vakabula tiko mai ka koya, tarai koya vakalevu na veitalanoa e yaco tiko ena vula oqo. Talanoataka tiko o koya ni sa sega ni dua e kotiva ga na uluna, me vaka na ka o ni tukuna tiko, e. Sa sega ni dua e kotiva na uluna, o koya sa qai dau vesuka cake tu vei na dua na nona headband, sa qai bena tale ga na uluna, baleta ni sa tiko mai Igiladi, sa lai bena me ulu sigasiga, e, me blonde. Tukuna o koya, e tarai au sara ga na ka e vola mai. Ni oti tiko na nona vakarorogo, sa qai nanuma o koya me sa kotiva na uluna. Sa qai kotiva na uluna, sa qai bena. Na siga Vakaraubuka ga se qai oti qo, e caka kina, e cakacaka tiko e dua na koronivuli mai Igiladi. Sa qai sureti tale ga o koya me gole e dua na farewell dinner, e dua vei ira na qasenivuli sa retire. Qai gole yani na marama oqo. Qai gole yani ya sa yali na blonde, sa sega ni vesu cake, sa loloa, qai sa vakabuini ga tu yani. Tukuna ga o koya vei au, Doctor T, ni ra sa cicivi au mai na kai valagi na nodra vakavinavinaka vua na nodra domona na uluna. Ya mada ga, Katerina, dua na ivakaraitaki ga au via wasea vei keda, e. Ena nona wasea mai na goneyalewa oqo na kena ni kotiva ga vakaviti na uluna, e ke vakaraitaka ga na kena irairai, na kena rairai vinaka, e. Dina sara, Doctor T, se vakacala, o ira na tiko mai valagi qo, kila, dua na gauna ya au sa tiko mai valagi, se vuli tiko beka. O ira na gone valagi era cici mai, mera vakatara na uluqu, mera vakatara na dramiqu. Is this real? So, is this real? Nanuma beka o ira ni artificial hair. Vaqo, yes, it's real. Sa, raica ya, e dua tale ga na ka era marautaka na gone, ni ra vulica, ra qai raici keda tale ga vaqo e dua tale na gone mai muri, sa ra na sega tale ni taroga, sa ra kila, sega, na ulu dina ga qo. Dina ya. Sa ka dina ga qo. Isa, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni, Katarina, vakamuduo vakalevu, kila ni o ni marama osooso, ni tiko na nomu itavi ni vakadidike ena vuku ni nomu tiko voli mai Taveuni. Se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, ke tiko beka eso ni via vakabula vei ira, se via vakavinavinaka vei ira, so beka na marama o ni ra liga tu beka ni veisusu, se vei ira beka so na marama o ni a sotavi ira nomuni gole vakacakacaka, au na solia beka vei kemuni na kena gauna qo. Vinaka vakalevu Doctor T, vinaka vakalevu soli tiko na gauna qo mo vakavinavinaka taumada ga. Vakabula tiko ga ni vei iratou noqu lewe ni matavuvale. Ratou tiko mai Suva, ratou na tukaqu, bula vinaka Yana, bula vinaka Yana, Mika, Laisa, India, ra bula Mika vata India. Da bula tale ga mai Niusiladi, ra vakarorogo tiko mai Niusiladi, ratou na taciqu tiko mai Niusiladi. Rau na tiko i Taveuni, rau o Wani qi, Tila, vinaka vakalevu na veimaroroi. Noqu tiko voli qo. Vakavinavinaka tale ga vei kemudou na vakarorogo tiko mai Bauma. Tou i Waitabu, ratou na wekaqu mai Waitabu, tou tale ga mai Korovou, tou mai Lavena, tou veimaroroi voli na noqu mai tu qo i Taveuni, vinaka vakalevu na veimaroroi, na veitaueni, ena mai qaravi tiko e dua na sasaga vakavuli. Vei kemudou tale ga mai noqu, veivakabula tale ga vei noqu na lailai, tiko mai Naselesele, Nanasolo, bula vinaka Nanasolo. Vinaka vakalevu na veiwaitai, vinaka vakalevu tale ga na veimaroroi tiko na noqu gade yani Naselesele. Vei iratou tale ga noqu itokani, iratou tiko mai Suva, Lala Qasenivuli, o Masta Mona Tuilagilagi, Masta Matereti, Laisa, o Ima. Vakabula tale ga vei Professor Unaisi Nabobu Baba, supervisor, vinaka vakalevu na veivauqeti, na veivavulici, na neitou sasaga tiko qo. Vei iratou kece na vo ni qasenivuli FNU mai Nasinu, ni Lautoka. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni, vakabula tale ga ni vei iratou na tiko mai Lautoka. Ni nuitaka ni ra bulabula vinaka kece tiko. Taumada tale ga, Doctor T, ni bera ni oti ga na daru veitalanoa na yakavi nikua, vakavinavinaka tale ga ena vanua o Cakaudrove. Vua na gone turaga na Tui Cakau. Na neitou mai maroroi tu i Cakaudrove, na vanua keitou vasu kina. Ia sa mai vaka me sa neitou koro tale tu ga, se keitou sa wili keitou tale ga me sa keitou gone ni Cakaudrove. Baleta gone keitou sa mai susu tu i ke, vakavinavinaka vua na gone turaga na Tui Cakau, na veimaroroi. Vakavinavinaka tale ga vei iratou neitou vasu mai cake, vei iratou i Waisoki, iratou neitou koro ni vasu na nodratou mai veimaroroi tiko. Vakabibi na koro ni lotu o Wairiki. Vei ira turaga bete, vaka kina na lotu Katolika na veimaroroi. Keitou mai 70 tu na yabaki keitou sa tiko ga kina qo. Vakavinavinaka na kena mai maroroi tiko na matavuvale ena itikotiko ena koro ni lotu o Wairiki. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni Doctor T, na tiki ni gauna oqo mo mai dabe tale ga me rawa tale ga noqu veivotai yani ena siga levu, Siga Tabu nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, muduo, muduo, muduo. Gusu keimami tiko na vakarorogo tiko yani na yakavi vinaka ni siga nikua na kena katoa vinaka na veitalanoa, na veiwasei, e momona dina, levu sara ga vei ira na vakarorogo tiko mai, e tarai ira vakalevu, na veika daru mai veiwasei kina, me vaka sara ga na kena inaki, na inaki ni veitalanoa nikua me da veivakauqeti, da veilaveti, da veivakayaloqaqataki. Vakauasivi na gauna dredre da sotava tiko na gauna oqo, na veitalanoa vaka oqo, ena rawa ni veisautaka eso na noda rai, veisautaka eso na ka eda cakava, me da raica lesu tale beka eso na itukutuku makawa me baleti keda na iTaukei. Dua na ka na ka era kila tu na noda qase, ena udolu na yabaki sa oti yani, e kalougata vei keda na mai vakadidike, me rawa ni da raica lesu na veika era cakava tu, era dau vakayagataka tu na noda qase, tu vakavolivoliti keda, me ra bula tu kina na loma ni udolu vakaudolu na yabaki sa oti. Eda marautaka ni da sa mai bula tiko qo keda na kena kawa tabu saka yani, e rawa vei keda me da rai lesu, me da na biuta tale ga me tiki tale tu ga ni noda bula ena veisiga kece sara. Vinaka vakalevu sara Katarina, sa vakanuinui vinaka yani, daru na qai veitaratara tiko. Vinaka vakalevu Doctor T. Vinaka. Ia, moce toka mada. Isa, vinaka. Moce. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Marautaka sara vakalevu na neirau mai veitalanoa tiko ya kei Katarina Togaruru. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni kilai koya. Vakavinaka ena vuku ni nona vakaitavitaki koya na qito netball. Matataki Viti tale ga kina, da marautaka ni solia tu koya na nona gauna me keirau mai veitalanoa. Cakava tale tiko ga qo koya na nona vakadidike ni nona vuli torocake na PhD, ka vuli tiko kina o koya na Fiji National University. Ka da vakavinavinaka vei iratou na nona lewe ni timi kei na nona supervisor, marama naita Professor Una Nabobo-Baba. Kei ratou na lewe ni timi mai na FNU. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece mai Taveuni, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai kei na liga ni veiqaravi, ki vua na noda vulagi, Katarina Togaruru. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai. Vica tale tiko na vulagi era sema tiko mai qo, au nuitaka ni na qai sema tale mai ena noqu na sema tiko i California, dua tale na marama ni Matuku, marama ni Raviravi, keirau na mai veitalanoa tiko, oti keirau na qai veitalanoa tale ga, dua tale ga na turaga ni qali karua. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa kilai koya tiko, Netani Coriakula, keirau na sema tiko mai na 8 na kaloko na gauna mai Viti, ka tiko sara o koya mai Australia, mai na city totoka o Melbourne. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni mai, ni sa moce toka mada. Naka.